Dankscheen fa no daut Buak horchen, Ehe opp eenen Steen, jeschräwen von Jimmy Evans, äwasat un rutjeschekjt von Lebenswasser. Hia es een Kapitel fa vondoag. Aufdeelunk 3, Kapitel 15. Vea Rechtlienjes om auleen to buen. Dit Kapitel es om Aunleidunk to jäwen fa eenen Poatna, waut en een Eheverhältnis auleen jebläwen es, wua see auleen vesieekjen, daut om schaufen to moaken. Wan dit uk eene sea rauftäarende Situation es, best du nich krauftloos. De foljende vea Rechtlienjes kjennen die en diene Aunstrenjungen Aunleidunk jäwen, om june Ehe en Hopninj wada häatostalen, daut Gott derch eenen weljen Poatna, waut wellich es, auleen eene Ehe met Gott aus Poatna, Wunda wirkjen kaun. Hia sent vea Rechtlienjes, woo du diene Ehe auleen buen kaust. Numma 1. Gaunz hanjäwen. De ieeschte Rechtlienje, om diene Ehe onen dienen Poatna siene Halp to buen, es gaunz hanjejäft sennen to Gott. Dise krauftvolle Rechtlienje, waut dän Diewel en onse Läwes äwawinjen kaun, es en daut Buak Jakobus openboat. Aulsoo, unjastalt junt Gott, stalt junt jäajen dän beesen Fient, dan woat hee von junt veschwinjen. Jakobus 4, Varsch 7. Ea wie wieda komen kjennen en irjentwaut em Läwen to äwakomen, mott wie lieren, daut ons unja Gott to stalen de wichtichste Sach es, waut Erfolg ooda Fehlschlag bestemt. No Jakobus no, wan wie ons Gott unjastalen un jäajen dän beesen Fient stonen, dan woa wie jewennen. Daut Problem von ons Gott unjastalen es, daut et doatoo Deemoot brukt, un soone Deemoot, waut toosteit, ekj sie schwak un onweetent, un onen Gott kaun ekj nich Erfolg haben. Dit es gaunz daut Jäajendeel to de Natuaenstalunk von väle Menschen, waut doa sajcht, ekj woa mie met dise Sach weeten, ekj bruk von kjeenem Halp. Soone Sort Huachmoot un Onaufhänjichkjeit lat eene opne Däa fa dän Soton siene Venichtunk en Läwes un Ehen. De eensje sechre Städ om to sennen, es unja Gott siene schitzende Dakj, un de eensje Wajch om doahan to komen, es ons gaunz am to unjastalen. Moakj daut, waut Jakobus jrod ver dise Rechtlienje schreef. Un doabie well hee ons jratre Jnod schenkjen. Doawäajen sajcht hee, Gott es jäajen dee, waut stolt sent, oba dee, waut deemootich sent, jeft hee Jnod. No Varsch 6. Wan wie wellen, daut Gott ons Jnod un Halp jäwen saul en waut wie derchgonen, mott wie ons deemootich am unjastalen un Dinja opp sienen Wajch doonen. Wan wie daut nich doonen, bewies wie Huachmoot un Onaufhänjichkjeit, un Gott es jäajen dee, waut stolt sent. Eent von de Neigungen, waut Menschen haben, wan see derch eene schwoare Tiet en de Ehe gonen, es, sikj selfst to veteidjen. Wan maun von eene noe Persoon es weejedonen un aufjeleent worden, veuasoakt daut eene schwoare Veletzunk to daut Jefeel von Selfstwieet un Sechaheit. Om doafäa opptokomen un sikj ver wiedren Schoden to beschitzen, woat eene Persoon sikj utalich foaken browen stoakj oppstalen, om met de Sach foadich to woaren. Wan dit uk daut natieelje un menschelje Dinkj to doonen es, woat daut dän Christ sien Problem nich leesen. En de Städ woat daut de Sach bloos noch oaja moaken. Jesus lieed ons, aus hee opp Ieed wia, woo wie met Fiend un Menschen, waut ons meshaundlen, omgonen sellen. En Lukas Kapitel 6 läs wie, woo Jesus ons jeboot, onse Fiend to leewen, fa dee to bäden, waut ons schlajcht behaundlen, un dee säajnen, waut ons fläkjen, un aundre soo behaundlen, aus wie wellen behaundelt woaren, soogoa wan dee jäajen ons sent. Dit es nich bloos woa, wiels de Lia von Jesus kjemt, oba dit es woa wäajen de Oabeiden. Eenen Jeist kaust du bloos met eenen Jeist, waut daut Jäajendeel es, äwawinjen. Leew äwawint Hauss. Säajen äwawint Fluch. Un soo wieda. Wan du Fia met Fia feiten west, jeft daut bloos een jratret Fia. Wan du huachmootich un veteidjent woascht jäajen dienen Poatna, woascht du to sien ooda äa Vehoolen faulsch auntwuaten, un daut jeft een vedoawendet Raut von Sind fa Sind. Wan du uk jleefst, daut dien Poatna sien Vehoolen die een Rajcht jeft, die soo to vehoolen, wäajen dee daut aunjefongen haft, stemt daut nich. Wäa daut aunjefongen haft, deit nuscht ut. Waut waut utdeit, es daut Problem leesen. Onjerajchtet Vehoolen leest Probleme kjeenmol, oba jerajchtet Vehoolen deit. Denkj trigj, waut Jakobus 4 Varsch 6 lieet, äwa daut Gott de Deemootje Jnod jeft. Dit bediet, daut soone, waut sikj en eene schwierje Ehe befinjen, sikj Gott unjastalen motten un soo met äare Sachen omgonen, aus Gott too aunleit. Hee woat dan stoakj aun an un fa an oabeiden, om daut Problem to äwawinjen. Ekj hab daut aul foaken jeseenen, wan de liedenda Poatna sikj entschlit, aun eene problematische Ehe jerajcht nauntogonen. Ekj hab nich bloos jeseenen, daut Ehen soo aus derch een Wunda jeheelt sent, oba ekj hab uk jeseenen, woo Gott dän jerajchten Poatna Jnod un Krauft jeef. Jesaja 55, Varsch 8 sajcht ons, daut Gott siene Jedanken nich onse Jedanken un siene Wäaj nich onse Wäaj sent. En aundre Wieed, Gott kjikjt von eene himlische, aulweetende Aunsecht, un doahäa woat ons basta Rot von am komen. Om sienen Rot to kjrieen, mott wie deemootich am onsen Senn un Wellen unjastalen. Endäm du am aule Dach veauntwuaten sieekjst un am uk ierenslich om aul diene Probleme bätst, woascht du nich bloos enwoaren, daut hee tru es, oba du woascht uk de Jnod un Fräd erfoaren, waut de Deemoot begleiten. Ver du irjent sest waut deist, stal die gaunz unja Gott. Dise eene Dot woat die veendren von een Metvedoawa von diene Ehe no een Instrument en Gott siene Haunt, om de vebroakne Wenj von jun Vehältnis to raden un wadahertostalen. Behool daut, onse Neigungen von Natua leiden ons no daut Vedoawen, un Gott leit ons no jreene Weid un besied stellet Wota, no Psalm 23. Wan du uk soo feelst, daut du nu derch daut Tol von Doodesschauten jeist, hab nich Angst, hee es bie die. Stal die unja am un reiw en siene Krauft. Numma 2. Wellichkjeit to lieden. De tweede Rechtlienje, om auleen to buen, es eene Wellichkjeit to lieden. Dit bediet nich schädlicha Missbruck, oba Onjemak. Ekj weet, daut daut kjeen aunjenäma Jedanken es, oba maunchmol mott wie em Läwen doch lieden. Wan ekj uk hop, daut dit Lieden nich bediedungsloos ooda onneedich lang aunhoolen woat, es daut nich to vemeiden, daut wie aula irjentwoo woaren lieden motten. Daut Buak von 1. Petrus jeft ons waut Aunwiesungen, om dise Liedenstieden uttohoolen. Waut halpt junt daut, wan jie jeduldich lieden, wan jie Strof vedeent haben? Oba wan jie rajcht un goot doonen un doafäa jestroft woaren un dan jeduldich lieden, dan haft Gott siene Freid aun junt. Dit es, wuatoo Gott junt beroopen haft, wiels Christus uk fa junt jeläden haft un junt doaraun een Väabilt jeloten, daut jie en siene Footsporen gonen sellen. Jesus haud kjeene Sind jedonen, äwa siene Leppen sent kjeene Läajes jekomen. Hee schull niemols trigj, wan see am schullen. Hee dreef nich Rach to eewen, wan hee lieden must. Hee jeef Gott daut aun Haunt, dee doa rajcht rechten woat. Jesus selfst neem onse Sinden opp sien ieejnen Kjarpa met opp däm Kjriez nopp, daut wie fa de Sind doot sent un fa de Jerajchtichkjeit läwen kjennen, wiels derch siene Wunden sent wie jeheelt worden. Wiels jie erden aus vebiestade Schop, oba jie haben junt nu oppjemoakt to dän Hoad, dee äwa june Seelen woakt. Jrod soo uk jie Frues, siet june Mana unjadon, daut soone, dee noch nich no Gott sien Wuat horchen wellen, onen väl to sajen kjennen jewonnen woaren, wan see äare Frues äaren reinen, aunstendjen Waundel seenen. Un jrod soo jie Maunslied, got venenftich om met june Frues, daut june Jebäda nich vehindat woaren, un denkjt doaraun, daut see schwaka sent un daut see jrod soo goot Aundeel aun de Jnod un daut eewje Läwen haben. 1. Petrus 2, Varsch 20, bat Kapitel 3, Varsch 2 un Varsch 7. Krakjt soo aus Jesus fa ons lieden deed, mott wie uk wellich sennen, fa aundre to lieden. To de Schwierichkjeiten un Missbruck, waut aundre no ons rechten, mott wie onen trigjtohoolen, Rach un Sind auntwuaten. Derch Jesus sien Biespel woat ons jelieet, dee nich to dreiwen, waut ons meshaundlen. En de Städ sell wie jerajchte Väabilda sennen to an, endäm wie ons selfst Gott äwajäwen. Mie schient daut interessaunt to sennen, daut Petrus aum Enj von siene Lia aun Lieden äwa de Sach rät von Maun un Fru en eene jetrubbelde Ehe. En de mieeschte Faulen, wua met ekj to doonen hab, waut en eene nich lichttrakjende Ehe sent, es de Poatna, waut auleen but, eene Fru. Auljemein sent dee dolla fienfeelent äwa dän Toostaunt von äare Ehe, un doahäa sent see väl welja Halp to sieekjen. Wan uk aule Rechtlienjes, waut en dit Kapitel benobat woaren, uk fa eenen Maun, waut auleen en siene Ehe but, aunwendboa sent, sent de mieeschte, waut en dise Situatioon romkjamfen, Frues, waut met schwieeje Ehemana to doonen haben. Karen wia emol eene von soone Frues. Ekj wia een onjettlicha, jefeelsloosa Maun. Mien Vehoolen veuasoakt, daut see jewaultich väl Jefeelsweedoag uttohoolen haud. Oba äare Jebäda un jerajchtet Vehoolen wieren, waut Gott brukt, om onse Ehe veendren to kjennen. Ekj erwoat daut nich, un ekj jleew, Gott deit uk nich, daut irjentwäa een halplooset Ziel von Missbruck en de Ehe sennen saul, soo aus ekj aul ea en dit Buak jeschräwen hab. Wäajen ekj dit Thema ea behaundelt hab, woa ekj hia nich dän Rum brucken, daut noch wada äwa to gonen. Oba ekj well, daut jie daut vestonen, daut daut Lieden, wuavon ekj hia räd, nich bedietsoma ooda groota Schoden fa die selfst ooda diene Kjinja met enschlit. Oba daut bediet, die selfst han to jäwen, om en de Jefeele, en Jeltsachen, en jeistliche Sachen, en Dinja em Heim, schwoare Dinja to droagen, waut veleicht likj von dienem Poatna veuasoakt woaren. Veleicht sajcht jemaunt: Nä, daut deit mie leet. Ekj woa daut met mienen Poatna nich lenja uthoolen. Ekj velot, un ekj woa wäm finjen, wäa mie nich derch aul dise Weedoag schekjen woat. Wan ekj uk vestonen kaun, woo soo väle Menschen de Weedoag von daut Lieden von eene probleemvolle Ehe nich derchgonen wellen, sent hia waut Dinja äwa notodenkjen, ver du soone Entscheidunk moakst. Ieeschtens, soogoa wan du de Ehe velatst, woascht du lieden motten. Nich bloos de weedoonende Jefeele, oba de finanzielle Velust, de Weedoag un Schwierichkjeiten von irjent Kjinja, waut met en sent, un väle aundre Dinja, waut eefach nich äwa Nacht veschwinjen woaren. Wan du de Ehe velatst, nemst du die eenen Stich von bestendje Erinnerungen un Veauntwuatungen met, aus du daut west ooda nich. Woosoo wurscht dan nich leewa opp eenen jerajchten Wajch fa diene Ehe lieden un aun de Probleme naungonen? Tweedens, aus du dienen Poatna trofst, dochst du nich, daut hee ooda see daut Problem sennen wudd, waut du nu sitst. Waut moakt die denkjen, daut du daut näakjste Mol eene bätre Entscheidunk moaken wurscht? Wada un wada hab ekj jeseenen, daut Menschen von eene probleemvolle Ehe en eene aundre nenhupsten, un see jleewden jeneiw, daut see äare Probleme met niee Poatnasch leesden, un see worden bloos en, daut see Probleme jetuscht hauden. Eene goode Ehe es soo aus een gooda Diamaunt. Meist emma mott väl Kolestoff loosjeoabeit woaren, om de volle Scheenheit to seenen. Oba wan du de besondre Scheenheit, waut unja de dunkle Schicht wia, ieescht sitst, dan weetst, daut et daut aula wieet es. Dreddens, väle Menschen haben dän faulschen Bejriff, daut wan see de rajchte Persoon finjen, woaren see emma goode Jefeele haben. Wäajen dit faulsche Denkjen feelen see, daut see eenen Fäla jemoakt haben, wan see en äare Ehe Probleme bejäajnen. See woaren vesocht opptojäwen un aus Vespäla to läwen ooda trigj en de Welt nenn to gonen un de rajchte vesieekjen to finjen. Daut es lauta Onsenn. Jiede Ehe woat Probleme erfoaren. Kjeen befriedet Poa woat emma goode Jefeele fa eenaunda haben. De Jeschicht no de Ehe, waut die jankat, es nich soo aus Films ooda romantische Leewjeschichten daut doastalen. Daut es derch een entschlotnet, schwoa schaufendet Veheltnis, wua jie doonen, waut rajcht es, un Gloowen haben, daut Gott de rajchte Foljen hanstalen woat. Entschlut die, Jesus sien Biespel to foljen un jerajcht fa diene Ehe to lieden. Behool daut, aus du en Sind veloaren wieescht, deed Jesus fa die lieden. Wan daut nich fa sien jerajchtet Lieden wia, wudd de Welt vondoag en een hopninjslooset Derchenaunda sennen. Oba wäajen Jesus siene reine, oppopfrende Leew hab wie eenen Wajch jerat un wada häajestalt to woaren. Jesus es daut Model fa aule, waut vondoag en schwoare Veheltnisse lieden. Folj am un kjikj däachlich no am, un hee woat die derch daut Problem em Siech nenleiden. Numma 3, Vision. De dredde Rechtlienje es Vision ooda Openboarunk. Spricha 29, Varsch 18 sajcht: Wua kjeene Openboarungen von Gott sent, loten Menschen sikj von nuscht trigjhoolen, oba jesäajent es dee, wäa daut Jesaz helt. Waut es dien Ziel, waut diene Ehe woaren saul? Woo wudd dien Poatna sikj vehoolen, wan hee ooda see jerajcht wia? Ver du erfolchrikj sennen kaust, motst du weeten, woo Erfolch sitt. Wan du nich weetst, waut du west, woat daut een Onjlekj sennen, wan du daut kjrichst. Ver een grootet Jebied jebut woat, haft de Bumeista eenen Plon. Ver een Kunstwoakj jemoakt woat, haft de Kjenstla een Bilt em Jedanken, waut hee moaken well. Ver een scheenet Leet oppjeschnackt woat, haft de Schriewa von daut Leet daut ieescht en sien Jedanken jehieet. Irjent waut Goodet ooda Grootsoatjet, waut em Läwen passieet, passieet mieeschtens aus Poat von een Plon, nich bloos aus Toofaul. Daut es eent von de stoakje Woarheiten von Spricha 29, Varsch 18. Doa woat ons jelieet, onse Uagen opp eenen Plon ooda Openboarunk to rechten, om daut onse Doten un Enstalungen en de Rechtunk von dän Plon to rechten gonen. Wan du kjeenen Plon hast, woat dien Vehoolen sikj no nuscht rechten. Een gooda Wajch, om aun dit nauntodenkjen, es, wan wie aun een Pieet denkjen, waut opp de Weid stappt grost. Wan daut kjeenen Zwakj ooda Plon fa sien Läwen haft, waundat daut onen Ziel opp de Weid stappt rom. Nu, denkj aun een Pieet met eenen Pluach hinja am aunjespaunt. De Foarma lenkjt daut Pieet biem Pläajen, om jlikj to gonen. Siene Bewäajunk brinjt nu Goodet met sikj, un wie kjennen seenen, waut daut jeft. Daut Pieet haft uk Schilda äwa siene Uagen, soo daut siene Oppmoakjsomkjeit doa blift, wua dee hanjehieet. Krakjt soo mott wie fa onse Läwes uk eenen gooden Plon haben. Dis Plon fangt doamet aun, wan wie Gott sieekjen un am froagen, waut sien Wellen fa onse Läwes es. Gott woat foaken eenen ennalichen Endruck opp onsen Senn moaken, eene Ensecht von sienen Wellen. Wie motten daut behoolen, daut eent von de Dinja, waut de Heilje Jeist en onse Läwes jeschekjt es to doonen, es, ons Openboarunk jäwen äwa waut Gott sien Wellen es. Bemoakjt disen Schreftaufschnett. Dit es oba daut, wuavon de Profeet Joel rät. Gott sajcht: Daut woat en de latste Tiet passieren, daut ekj mienen Jeist äwa aule Menschen jeeten woa. June Säns un Dajchta woaren profeetisch räden, june junge Mana woaren Visionen seenen, june oole Mana woaren Dreem haben. Aposteljeschicht 2, Varsch 16 bat 17. Dit es dän Apostel Petrus siene ieeschte Bootschoft, nodäm daut de Heilje Jeist aum Pinjstdach utjegoten wort. Aus hee daut beschrift, waut doa passieet, erinnat hee de Toohorcha doaraun, daut see Zeijen sent von de Erfellunk von dise Profezeiunk von daut Buak Joel. No Joel no wia Openboarunk un jeistliche Ensecht eent von de wichtichste Foljen von dit Utjeeten vom Heiljen Jeist opp Gottes Volkj, soo goot Mana aus uk Frues. Eene von de Uasoaken von fählschlonende Ehen es, daut wie nich eenen Plon haben ooda Gott sienen Wellen fa onse Läwes vestonen. Wie wakjen dan bloos aule Dach opp un foaren onse utjefoarne Gleisen no. Opp eenmol wakj wie wua opp, wua wie bat aum Enj sent un wundren, waut faulsch jegonen es. Waut faulsch wia, wia, daut wie nich Gott siene Openboarunk hauden, waut ons en Erfolg nenleit. Wan fälende Openboarunk ons Probleem es, es Gott siene Openboarunk de Auntwuat. Endäm du die selfst Gott unjastalst un am om Rechtunk fa jun Läwen un june Ehe frajchst, woat hee die daut jäwen. De Openboarunk woat die leiden, rajcht met Gott toop to oabeiden, om june Ehe en Ordnunk to brinjen. Hia es noch een Schreftvarsch, waut met dit to doonen haft. Oba wan de Jeist, dee Woarheit es, komen woat, dee woat junt de volle Woarheit lieren. Hee woat nich von sikj selfst räden. Hee woat bloos daut räden, waut hee jehieet haft, un woat junt sajen, waut noch komen saul. Johanes 16, Varsch 13. Dise Schreftstäd brukt de Har, om mie un onse Ehe to veendren. Wan wie toostonen, daut wie veloaren sent un dän Wajch nich selfst finjen kjennen, un dan dän Heiljen Jeist froagen, om ons to leiden, woat hee daut unja irjent Omstend doonen. Hee es jeschekjt worden, om ons en aule Woarheit to leiden. Waut noch bie dän Heiljen Jeist siene Leidunk biekjemt, es de Bibel, eene äwarut wichtje Kjwal von Openboarunk. Toom Biespel, wan wie läsen, waut daut Wuat Gottes äwa de Ehe sajcht, jeft daut Wuat ons Openboarunk fa onse ieejne Läwes. Bäd, sieekj Gott un läs sien Wuat. Bäd, daut Gott die Weisheit jeft un dee ver die helt. Schriew de Openboarunk dol un bäd doaräwa. Wan du daut deist, läfst du dien Läwen nich bloos doahan, soo aus een Waundra, waut Probleme ut däm Stich to gonen vesieekjt. Du best opp eene Mission met eenen Zwakj, un du woascht Jelinjen haben, wäajen Gott met die es. Vieedens, positiewe Unjastettunk. De vieede Rechtlienje, om auleen to buen, es positiewe Unjastettunk. Schienboa stonen aulawäajen, wua eena vondoag hankjikjt, Unjastettungsgruppen opp fa eenzelne Poaren un Famieljes, waut Halp sieekjen. Daut es wundavoll. Wan wie derch schwoare Tieden gonen, bruck wie wäm, om met ons toop to bäden un ons to ermootjen. Wie brucken uk wäm, to wäm wie ons veauntwuaten motten, om nich onbedochte Dinja to doonen ooda auleen to stonen to komen. Ekj hop, daut du eenen Pastor un jettliche Frind hast, waut die dee Unjastettunk jäwen, waut die fält. Aus wie daut toostonen ooda nich, wie brucken aule soone, waut ons halpen met waut wie doonen un woo wie feelen, besondasch en de schwieeje Stunden von onse Läwes. Wan du nich wäm hast, met wäm du vetalen un bäden kaust wäajen diene eheliche Trubbels un, ooda aundre Probleme, dan fang aun, om soone Persoon to bäden un fang aun, soone Persoon to sieekjen. De baste Städ om to sieekjen es aun eene aun de Bibel jleewende Kjoakj. Sieekj no eenen Pastor, Rotjäwa, eene Unjastettungsgrupp un, ooda eene jettliche Persoon, met wäm du vetalen kaust un met wäm toop du emma wada äwa diene Sach bäden kaust. Moak secha, daut de Rot, waut die jejäft woat, biblisch es. Die fält daut nich aun väle Meenungen. Die fält daut aun jettlicha Rot un Ermootjunk. En dien Sieekjen no soone Ermootjunk beacht disen Rot sorjfeltich. Pauss opp, met wäm du de Eenzelheiten von dien Läwen un diene Ehe metdeelst. Die kaun daut sea jankren, sea noe Eenzelheiten met Famieljenjlieda un Frind mettodeelen. Oba wan dee nich sea riep un gottesferchtich sent, moakst du doamet eenen Fäla. Wan du no mea aus twee ooda dree Persoonen jeist met diene Trubbels, buta daut eene Unjastettungsgrupp es, moakst du uk eenen Fäla. Sieekj jettliche, riepe Menschen un deel an diene Probleme un Jefeele met. Endäm du met an toop bätst un met an vetalst, froag an no bestendich fa die to bäden un die veauntwuatlich to hoolen, endäm see jlikj aun die naungonen un Rot jäwen. Lot die nich von onjerajchte Menschen entmootjen ooda beenflussen, daut faulsche Dinkj to doonen ooda die to vefoljen fa daut rajchte doonen. Folj Gott un sieekj de Ermootjunk, waut die fält, von jettliche Menschen. Wan du dit deist, woascht du de groote Hupes von onjettlichen Rot von Menschen, waut rom die sent, wadastonen kjennen. Wan du en eene Ehe best, wua du auleen best, hop ekj, daut du en dit Kapitel Halp un Ermootjunk jefungen hast. Wan doa uk väle Froagen sent, waut veleicht noch nich beauntwuat sent, ooda Omstend, waut ekj nich aunjeschieet hab, hop ekj, daut du diene Auntwuaten en eent von de aundre Kapitels en dit Buak finjen woascht. Ekj bäd Gott sienen rikjsten Säajen opp die, endäm du die aunstrenjst, Gott sienen volkomnen Wellen fa dien Läwen to finjen. Vondoag, wua du auleen jerajcht best, bäd ekj, daut du boolt diene Droom-Ehe met dienen Poatna toop buen woascht. Dankscheen fa no dit Buak horchen, Ehe opp eenen Steen. Ekj wensch, daut dit wudd ne Halp sennen fa die un ne Hopninj, toom ne stoakjre Ehe buen.